todo era peligroso. Las neveras pegaban corriente, porque las neveras de antes duraban para siempre. Entonces el carapacho se les podría y entonces los cables pegaban corriente, pero por dentro esa vaina seguía enfriando como el primer día. El freezer se le formaba un tuyuyo de hielo que se juntaba lo de arriba con lo de abajo y hacía un solo bloque. Yo recuerdo a mi mamá con un martillo y un cuchillo esculpiendo para sacar un pollo arqueológicamente congelado allí. Es una vaina impresionante que había que dejarlo descongelar 3 días para poderlo usar, una cosa impresionante.